Merhaba arkadaşlar. Kendim seslendirdiğim komik ve güzel bir video yaptım. Bakalım beğenecek misiniz? Haydi başlayalım. Lan sen kime şekil yapıyorsun lan? Sen kime şekil yapıyorsun? Kimsin oğlum sen? Kimsin lan sen? Oğlum bak bana ters bakma. Seni dağıtırım lan. Gel buraya. Seni ağzını yüzünü dağıtırım. Ne yapıyorsun sen? Hayır oraya çıkma, düşersin. Olamaz. Eyvah. Canıma çok acıyor. Hayır. Gelme yanıma, gelme. Dur. Ben İyi kalkarım misin ya. sen? Gelme yanıma, dokunma bana. Ey, Dokunma, ben kalkarım. Ne Kafama yaptın? vurdum. Bir şey Şuradan- olmadı ya. Lan gelmeyin bak, seni ağzına yüzüne dağıtırım. Ananı satayım, geliyor. Yürü. Evet. Daha şimdi. Yeah. Ha yeah. Oh bam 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 bam. Bam bam bam. Evet bugün yine Yürü git lan. üstüme mi tükürdün sen? Ayrıca o ses ne öyle? Yürü git lan. O ne lan öyle o ses Oğlum ne ne anlıyorsun oğlum? sen? Yürü gitsene lan. Oğlum sen nasıl bir hayvansın? Oğlum yürü git. Çekme lan sen de. Oğlum sen Çekmesene manyak lan. mısın lan? Düzgün dur şurada video Yürü git lan çekiyoruz. sen de. Birazdan şuradan keş abi. Oo tamam bir de şuradan keş. Tamam bir de şuradan. Ha, burası kaşınıyordu bak burası iyi olacak. Kes. Tamam senden iyi kuaför orada. Dara. Aferin. Çok güzel. Kızlar beğenecek. Ulan şimdi elime düştün işte. Tam 12'den varacağım seni. Ananı satayım. Kaç. Anam yakalayacak beni. Evet izliyorlardır bizi. Evet şu an belki beğenmişlerdi videomuzu. Evet belki abone de olmuşlardır. Evet bilmiyorum. İnşallah olmuşlardır. Neyse kapatıyorum videoyu. Bay bay.